Longtemps, j'ai marché sans rien voir. Le long des pentes, dans les anfractuosités et les grottes, des écoulements emportaient au plus obscur un peu de l'eau qui avait reflété le jour, où avait tremblé l'image des tiges, des cailloux, des fétus et des moisissures de la surface. L'écoulement avait lieu nuit et jour, tandis que je dormais, tandis que je parcourais les collines et la vallée. L'écoulement ne cessait jamais. Aujourd'hui, entre les troncs, je regarde luire la rocaille et les touffes dégoulinantes. Mais puis-je voir vraiment ? Quand je m'interroge sur les aimantations qui m'ont tiré devant moi comme un aveugle, je ne remue rien qu'un peu d'air froid. Je prenais de moins en moins de photos et recherchais de plus en plus ces lieux qu'un hasard prémédité tout à coup nous désigne. Mes yeux longtemps fermés se décilaient. J'éprouvais par instants cette sensation de légèreté qui précède les grandes liquidations. Je vécus comme un feu qui couve, une salle vide quand le veilleur éteint et sort. Dès le matin, je parcourais la vallée et les bois environnants. J'avançais en somnambule, poreux et vide, traversé de vent. Je flottais parmi les choses, libre à tout instant de faire surface ou de plonger, à la manière d'un nageur qui écarte l'eau et fixe, à travers son masque, le grand fond. Les yeux ne voient presque pas. Mes pieds glissent sur le sol raviné et gargouillant d'eau jaunâtre. La terre luit dans une membrane engluée. Je marche à la surface. Je vois à la surface. Je réentends la lente spirale de l'orgue. J'écarquille les yeux et n'aperçois qu'un immobile vertige. Je suis ici pour chercher un passage, pour que de l'origine à cet instant où je regarde, autour de moi, les grands jets temporels m'aient porté avec le magma et le terreau jusqu'à cet endroit précis, devant ce tas de pierres et d'humus, pour que je tente de les voir. La cime des arbres bouge. 3 cailloux glissent d'1 centimètre sous mes pas. Quelque chose a changé dans le texte illisible où je passe. Tremblant, fétu qui rompt tout à coup, une lettre déplacée d'une case à l'autre, un infime détail effacé d'un panneau peint, dans l'oratoire au-dessus duquel un organiste très jeune frappa ses premiers accords. Je descends dans le ravin. Le bleu scintille à travers les branches. La comparaison même s'engloutit à l'instant dans le paysage. Petit fœtus, ravalé par une chatte prise au piège. Dans ce bois, il y a des années, je revois son squelette, fragile, et plus rien désormais de l'animal que cette carcasse dont l'effritement même modifie d'une façon imperceptible, mais irrécusable, l'aspect et la teneur de ce petit fragment de visible où je suis, moi-même modifié par mes gestes, la place que j'occupe dans l'espace, la transformation intime de mes cellules. J'avance. Je suis ici comme un coup de gomme, comme des bribes transmises aux proies à l'instant où se ferment les taux. Devant,
le cercle d'une clairière, le balai lumineux d'infimes particules en suspension dans l'air. Je marche, béant, aspiré, glissant sur les aiguilles de pin comme sur un tapis roulant, tandis qu'à gauche et à droite, ce sont les choses qui viennent en sens inverse, nous croisent et basculent derrière. Nous sommes le porche du passé, le portique bouche bée de stupeur, le four vaginal sans mémoire, où ce que l'on voit fond.